Les voilà. Thibaut! Où il est, Thibaut? On va y passer, hein.